Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya dengan saya Sniper Ngawur. Lama sekali saya nggak pergi hunting. Kali ini kita ke spot hutan lagi dan terkutur ya. Semoga nanti bisa poin. Oke, simak terus keseruannya nanti kali ini. Semoga tidak kaku ya tangannya karena sudah enggak hunting lama. Oke, ayo let's go hunting.
Tadi kurang telak ya perkenaan ayam hutan betinanya, terlalu ke bawah. Itu tadi jarak 50, mungkin terlalu tergesa-gesa sayanya. Oke, kita lanjut ukuran aja. Ada becok ular guys, 2 sebelah kiri itu hitam tuh ya, kameranya nggak nyampe. Ntar saya pakai mounting aja.